الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «واعتصموا بحبل الله جميعا». Оцу АллахӀ Далла тӀебоьдучу нийсачу некъа тӀехь вовшах чӀогӀа лацалаш. «ولا تفرقوا», шу къеста ма къесталаш. «واذكروا نعمة الله عليكم», оцу АллахӀ Дала шайна делла долу ниӀмат хьахаделаш. «إذ كنتم أعداء», шу мостагӀий долуш, «فألف بين قلوبكم», оцу АллахӀ Дала шу дегнаш юкъе марзо тесира, «فأصبحتم», шу хилира, «بنعمته», оцу АллахӀ Дала деллачу ниӀматаца, «إخوانا», вежарий. Делан салам хилла Делан элча, Дала пайхамар вина ваийтича, Ӏарбошна юкъахь хилла долу хьал муха дара хьуна аьлча, Мадинатехь шиъ тайпа хилла, доккха ши тайпа, Овс, Хазраж бохуш. Оцу шина тайпана юкъахь 40 шарахь тӀом лаьттина. Делан салам хилла Делан элчано машар бина оцу шина тайпана юкъахь. Цу хьокъехь Дала царна масал хилийта, тӀаьхьадогӀуш вайна масал хилийта, Дала кхайкхам бу вайга беш шайн сийлахь долу Къуръан чохь: «واعتصموا بحبل الله جميعا». Дала боху амар деш, Делан некъа тӀехь вовшах чӀогӀа лацалаш. «ولا تفرقوا», шу къеста ма къесталаш. «واذكروا نعمة الله عليكم», оцу АллахӀ Дала шайна делла долу ниӀмат дагадаийта. Шу мостагӀий долуш, оцу АллахӀ Дала шу дегнаш юккъе марзо тесира, безам тесира. Цул тӀаьхьа шу хилира оцу АллахӀ Делан ниӀматаца вежарий. ХӀей бусурба вежарий, хӀей бусурба йижарий, оцу АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь амар до вайга. Вайга вежарий хила боху Дала. Къеста ма къеста боху вайга Дала. Цхьа бусурба стаг санна хила боху вайга Дала. Цул совнах, Дала вайна юккъе тесна долу гергарло муха ду хьуна аьлча, Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Баккъалла а муъмин нах, Дела цхьаъ винарш, Мухьаммад пайхамар бакъвинарш, «إخوة», уьш вежарий бу хьуна боху Дала. «فأصلحوا بين أخويكم», шайн вежаршна юккъехь маслахьат делаш боху Дала. Ма доккха хӀума ду и. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь вайна юккъехь долу гергарло чӀагӀдеш, вайна юккъехь йолу марзо чӀагӀъеш, чӀагӀдина аьлла-кх Дала. Муъмин нах вежарий бу шуна аьлла-кх Дала. Тахана вай, вай дийцарехь дуьйцур ду бусурба динехь бусурба нах вовшийн безарех лаьцна. Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا». Бусурба стаг, муъмин стаг, муъмин стагана цхьа гӀала санна ву хьуна боху вовшех лаьцна. Вайна ма хаьа, гӀала масала муха ду? Биъ пен бу, оцу биъ пено вовшах лаьцна бу-кх. Цу кеппара муъмин стеган масал ду хьуна боху цхьана гӀала санна, вовшех лаьцна. Вовшех барт болуш хилар. Кхечу масалехь Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم». Бусурба нехан масал вовшах безарехь, вовшах кӀеда хиларехь, вовшах къинхетаме хиларехь. «كمثل الجسد», цхьа дегӀан масал ду хьуна боху. «إذا اشتكى منه العضو», цу дегӀа тӀера цхьа меже лазъяьлча, «تداعى له سائر الجسد بالسهر», кхин мел долу дегӀ тӀекхойкху хьуна дижа ца дижарца, сагатдарца. Делан салам хилла Делан элчано ма чӀогӀа масал далийна шен хьадисехь. Оха дегӀа тӀера цхьа жима меже, цхьа цӀаза пӀелг, цунна кӀохцалг дахача, дегӀ сема лаьтта-кх сагатдеш. Оцу дегӀан межена тӀекхойкхуш, сагатдеш. Цу кеппара ду хьуна боху бусурбанех масал. Бусурба хьайн вешин цхьа хӀума хилча, вижа ма вижалахь, сема хилалахь. Цунна мацалла тӀееача хьайн кийра бузале хьалха, цу кийра буза белахь. И тхов кӀеллахь вацалехь, хьайн юххе дӀанисвелахь. Ма чӀогӀа далийна Делан салам хилла Делан элчано и масал. Бусурбанех масал цхьа дегӀ санна ду хьуна аьлла Делан салам хилла Делан элчано. Цхьа дегӀ меже, цхьа дегӀ санна. Оцу дегӀа тӀера цхьа меже лазъяьлча, кхин мел йолу меженаш тӀе кхойкху оцу межена. Йижа ца йижар, дижа ца дижарца, наб ца ярца. Бусурба динехь бусурба нах вовшах безар, и мел деза ду хьуна аьлча, и мел сийлахь ду хьуна аьлча, хьайн муъмин ваша, хьайн бусурба ваша везар, цунца ларам хилар, цунца къинхетаме хилар, цунца кӀеда хилар, и мел деза ду хьуна аьлча, Делан салам хилла Делан элчано далийна долу и хьадис вайна хезча, сихделла вовшах дезаре, вовше дашаре, вовшах къинхетаме хиларе, вовшах кӀеда-мерза хиларе хьовдур дара аьлла хета-кх суна. Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «إن حول العرش يوم القيامة منابر من نور». Кхана догӀуш къематдийнахь Делан Ӏарш гонахь бӀовнаш хир ю, лекха меттигаш хир ю нурех. «عليها قوم», цу тӀехь къам хир ду. «لباسهم نور», церан духар нур хир ду. «ووجوههم نور», церан юьхьнаш нур хир ду. «ليسوا بالأنبياء», аьлла Делан салам хилла Делан элчано, «ولا شهداء». ГӀазот охӀлунаш хир бац уьш, пайхамарш хир бац уьш. «يغبطهم الأنبياء والشهداء». Делахь и пайхамарш, гӀазот охӀлунаш царах хьегар бу. Ойла елаш, кхана догӀуш къематдийнахь Делан Ӏарш гонахь лекха меттигаш хир ю, цу тӀехь къам хир ду, шен юьхьнаш нуре а йолуш, шайн духар нуре а долуш. Пайхамарш хир бац уьш, гӀазот охӀлунаш хир бац уьш. Делахь пайхамарш, гӀазот охӀлунаш хьегарш хир бу уьш. Делан элча асхьабаша хаттар дина тӀаккха Делан салам хилла Делан элчанга: «Муьлш хир бу уьш, я РасулуллахӀ?» – аьлла. Делан салам хилла Делан элчано жоп делла-кх. Тидам белаш, само елаш оха жопе. «هم متحابون في الله تعالى». Лекха волчу АллахӀ Делан дуьхьа дуьнен чохь вовшах безнарш хир бу уьш. «تحابوا في الله من غير أنساب بينهم ولا أموال يتعاطونها». Дуьне даьхни дуьхьа доцуш, дуьнен чохь долу гергарло дуьхьа доцуш, вовшах Делан дуьхьа безнарш хир бу уьш аьлла. Кхана догӀуш къематдийнахь пайхамарш хьегийта вай вовшийн лууш делахь, гӀазот охӀлунаш вайх хьегийта вай лууш делахь, вовшийн болу безам чӀогӀа хила беза-кх вай. Вовшийн дашар чӀогӀа хила деза-кх вай. Вовшийн кӀеда-мерза хила деза-кх вай. Кхана догӀуш къематдийнахь Делан салам хилла Делан элчано аьлла шен хьадисехь: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Кхана догӀуш къематдийнахь оцу АллахӀ Делан къинхетам бен кхин къинхетам боцучу дийнахь, оцу веза хилла воллучу Дала шен къинхетам кӀел нисдойла вай. Оцу АллахӀ Делан къинхетам бен кхин къинхетам боцучу дийнахь, Делан къинхетам кӀеллахь ворхӀ тоба хир ю аьлла-кх Делан салам хилла Делан элчано. Оцу ворхӀ тобанех цхьаъ мила хир ву хьуна аьлча: «رجلان تحابا في الله». Дуьнен чохь вовшийн Делан дуьхьа дукха везна хилла волу ши бусурба стаг хир ву аьлла-кх. И къематде, хала де ду и. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه». И де хир ду и боху Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь. «يوم يفر المرء من أخيه». Ваша шен вашех водуш де хир ду и. «وأمه وأبيه». Шен дукха дезаш дех, ненех водуш де хир ду и. «وصاحبته وبنيه». Шен хӀусамненех, шен доьзалах водуш де хир ду и. «لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه». ХӀора къонахчун цу дийнахь шен гӀайгӀа а, шен бала а хир бу. Оцу кхераме долу дийнахь Делан къинхетам кӀеллахь вай хила лууш делахь, ма атта ду и. Делан дуьхьа вай вовшах дезаш делахь, вай цхьабарт болуш хилча, вай вовшийн къинхетаме хилча, Делан къинхетам кӀелахь нислур ду-кх вай цу дийнахь. Цул дезагӀа долу хьадис, цул доккхагӀа долу Делан салам хилла Делан элчано аьлла долу хьадис, къудсий хьадис ду и, Дала боху шен къудсий хьадисехь. ЛадогӀалаш окху хьадисе, Далла боху и: «وجبت محبتي للمتحابين في». Шен дуьхьа вовшах безнарш уьш безар тӀедуьйжи шена боху Дала. Хьо вуй оцу АллахӀ Далла хьайн дукха везийта лууш? Оцу АллахӀ Далла хьайн дукха везийта хьо лууш валахь, Дала боху къудсий хьадисехь, шен дуьхьа вовшах безнарш безар тӀедуьйжи шена. «وجبت محبتي للمتزاورين في». Шен дуьхьа вовшах зияраташ динарш безар тӀедуьйжи шена. «وجبت محبتي للمتباذلين في». Шен дуьхьа сагӀанаш делларш безар тӀедуьйжи шена боху Дала. «وجبت محبتي للمتجالسين في». Шен дуьхьа мажлисе вахьа а хиуш, вахьа а хуьйшуш хилларш безар тӀедуьйжи шена боху Дала. Оцу АллахӀ Далла хьайн дукха везийта хьо лууш валахь, хьайн кхоьллинчу Делан дуьхьа хьайн бусулба ваша волче зерате гӀо хьо. Хьайн кхоьллинчу Делан дуьхьа хьайн бусулба вешина сагӀина хӀума ло ахь. Хьайн кхоьллинчу Делан дуьхьа хьайн бусулба вешица мажлисе Дела хьахо, Къуръан деша, кхин йолу Ӏамале ваха хаьа хьо. Хьайн кхоьллинчу Делан дуьхьа хьайн бусулба вешин дукха веза хьуна. Оцу АллахӀ Далла хьо дукха везар ву хьуна тӀаккха. Далла гергахь долу къинош вай хьулдан лууш делахь, оцу АллахӀ Дала оцу къинойх вай цӀандайта лууш делахь, Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «ما من مسلمين يلتقيان فيتصافحا إلا غفر لهما قبل أن يتفرقا». Цхьаллиг цхьа ши бусулба стаг цхьаьна кхетар ма вац, салам луш. И шиъ дӀасакъаьстар ма вац, аьлла-кх Делан салам хилла Делан элчано, Дала цу шинне къинош гечдина а бен. Бусулба ши стаг, бусулба хьайн вешина дуьхьал а кхетта, цунна салам а делла. Салам далар муха ду хаьий шуна? Дег чохь цунца хьайн йолу хьагӀ дӀа а яьккхина, дег чохь хьан цунца йолу мода дӀа а яьккхина, Делан дуьхьа окху сайн бусулба вешина дегахь хьагӀ йоцуш салам ло-кх ас аьлла, ахь салам делча, шу шиъ дӀасакъаьстар ма вац. Оцу АллахӀ Дала шайшинна къинош гечдина а бен. Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Шен са карахь долчунца дуй ма бу ша, шу ялсамани чу кхочур ма дац, аша иман диллалц. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», шу ийман кхочуш хир ма дац, аьлла Делан элчано, шу вовшийн дезаш хиллалц. «أفلا أدلكم على شيء», ша дийций шуьга цхьа хӀума, «إذا فعلتموه», и хӀума аша леладойахь, «تحاببتم», шу вовшах дезар долу, аьлла хаттар дина-кх Делан салам хилла Делан элчано. Делан элчан асхьабаша элира боху: «Дийцахьа, я РасулуллахӀ», аьлча, Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх: лело атта а долуш, лелийча дукха ял а хир долуш хӀума, и хӀун ду хьуна аьлча: «أفشوا السلام بينكم», шайна юкъахь салам леладелаш. Салам муьлха дерг ду? Тахана вай аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀахьа кхуьйсуш долу саламаш дац уьш. Даг чу хьагӀ йоцуш, даг чохь мода а йоцуш, цӀена даггара, хьайн бусулба вешех ваша а вешаш, хьайн бусулба ваша веза а везаш луш долу салам ду и. И саламаш вай луш хилахь, вай ийманаш кхочуш хир ду шуна. Вай ийманаш кхочуш хилахь, оцу АллахӀ Дала вай ялсамани чу кхачор ду шуна. Делан салам хилла Делан элча, асхьабаш вовшийн безарехь муха хилла? Делан салам хилла Делан элчано уьш вовшах безийта Ӏама муха бина? Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, Делан элчан асхьаб хилла и. Делан элчанца 6 шо зама яьккхина ву и цхьаьна. Делан элчанах уггар дукха хьадисаш дийцинарг ву и. Ӏабдуррахьман цӀе тиллина цунна Делан салам хилла Делан элчано. И Абу ХӀурайра миска стаг хилла и. И миска муха хилла хьуна аьлча, мацалла кхетам чуьра волуш хилла аьлла дийцарехь валийна ву и. Дукха мацалла сов, мацалла дукха сов яьлча кхетам чуьра волуш миска стаг хилла и. Цхьана дийнахь шен мацалла сов яьлла, шен даа хӀума а доцуш, Делан элча маьждиг чу вахьа хиъна, нахе хӀума теха, нахе куьг кховдо эхь хеташ, яхь йолуш къонах хилла и. Нехан декхаре ваха эхь хеташ. ТӀехволуш волу Абу Бакар Сиддикъе аьлла цо: «Я Абу Бакар, ша Къуръан муха доьшу хьажахьа», аьлла. Абу Бакар Сиддикъе Къуръан аяташ дешна цо сагӀа даларх лаьцна. Абу Бакар Сиддикъо ла а доьгӀна, хаза доьшу ахь аьлла дӀавахана. Абу Бакар Сиддикъ кхета ца кхетна, Абу ХӀурайрас дуьйцург хӀун ду? Абу ХӀурайрас дуьйцург хӀун хилла хьуна аьлча, ша и Къуръан аят дешна сан мо а хилла, сагӀина цо хӀума лур яцара те шена аьлла дешна хилла цо деха эхь хеташ. ТӀехволуш Ӏумарина дешна цо, Ӏумаро а хаза доьшу ахь Къуръан аят аьлла дӀавахана. Кхета ца кхетта Ӏумар. Делан салам хилла Делан элча юхаволуш шена тӀехволуш Делан элчанга аьлла-кх цо: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ша Къуръан аят муха деша ладогӀахьа», аьлла. Делан элчанна дешна цо и Къуръан аят. Делера къинхетам, маршалла хуьйла вай Делан элчанна. ХӀума кхеташ стаг хилла и. ХӀуманна тӀекхуьуш стаг хилла и. Хьекъале стаг хилла и. Къинхетаме стаг хилла и. Бусурба нах безаш верг хилла и. Вайх хьегаш ниг хилла и. Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх: «Я Аба ХӀурайра, Къуръан аят нийса доьшу ахь. Делахь хьо мацвелча санна хета шена», аьлла. Абу ХӀурайрас Делаца дуй биъна-кх: «Я РасулаллахӀ, мацвелла ша», аьлла. Абу ХӀурайра юххе а хӀоттийна, Делан салам хилла Делан элчано шен хӀусаме а вигина, Ӏайшатига хаьттина: «Даа хӀума дуй вай чохь?» аьлла. Ӏайшато аьлла: «КӀудал чохь цхьа кӀеззиг етин шур ю вайга, кхин хӀумма а дац вайга», аьлла. Делан элчано: «Хьая кӀудал», аьлла, хьа а яийтина. Абу ХӀурайрага аьлла-кх цо, вела а велла: «Хьо санна мацбелларш кхин барий цигахь?» аьлла. Абу ХӀурайрас: «Бара», аьлла. «Вада уьш хьабахко», аьлла, Делан салам хилла Делан элча вахийтина и. Делан элчано вахийтина и маьждиге. Новкъахь воьдуш новкъа деанера шена, аьлла Абу ХӀурайрас, ша меца а ма вара, уьш дуккха хир ма бу, царна массарна а етин шур малийча шена хӀумма а кхочур ма яц аьлла дагадеара шена Абу ХӀурайрас. Вахана уьш хьа а бахкийна, уьш вахьа ховшийра, Делан салам хилла Делан элчано шен кӀудал хьа а кховдийна, элира бах: «Я Аба ХӀурайра, царна массарна а етин шур малий», аьлла. Цо и аьлча, тӀех сов новкъа деара шена, элира бах Абу ХӀурайрас. Цара массара а мелла шена хӀумма а йисур ма яц аьлла дагадеара шена аьлла. Царна массарна а малийра ша аьлла. Уьш етин шур а мелла дӀабаханчул тӀаьхьа кӀудал чохь етин шур йисира аьлла. ТӀаккха Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх: «Я Аба ХӀурайра, малалахь», аьлла. Цхьа хӀоза хьалаайина меллира ша, эхь хетта вахьа яхийтира ша. Делан элчано шолгӀа амар дира ша, шолгӀа меллира ша, вахьа яхийтира ша. КхозлагӀа Делан салам хилла Делан элчано шен амар дина ша етин шур молуш, кхин кийра яха меттиг бацара шена, оццул алсам яьллера и етин шур аьлла-кх Абу ХӀурайрас. Дала оццул чӀогӀа беркат динера оцу етин шуран тӀехь. Ша мел ваьллачул тӀаьхьа Делан салам хилла Делан элчано элира шега бах: «Я Аба ХӀурайра, ша и нах хьоьга хьан хӀунда кхайкхийтира хаьий хьуна? Царна етин шур хьоьга хӀунда малийтира хаьий хьуна ша?» Абу ХӀурайрас элира бах: «ХӀан-хӀа, ца хаьа шена», аьлла. Делан салам хилла Делан элчано элира бах: «Хьайн дага хӀума ма даийталахь, Аба ХӀурайра. Шу вовшах дезарехь са довлийтархьама, шу вовшах дашарехь са довлийтархьама дира хьуна ша, я Аба ХӀурайра», аьлла-кх. Тахана оцу Делан элчан асхьабех ма тардала дезара вай, ма вовшах дезаш хила дезара вай. Динул ислам даьржачу заманахь лайшех иман диллинарг вайна массарна а хаьа, Билал хилла. Делан салам хилла Делан элчано дин даржош лайш иман диллуш хилла, оцу лайш юкъара уггар хьалха иман диллинарг Билал хилла-кх, Дела реза хуьлда Билална. И дин даржош оцу лайшна тӀехь таӀзар дан долийча, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда Абу Бакр Сиддикъ, шен даьхни а эцна, нехан долахь болу и лай эца араваьлла хилла и цхьана дийнахь. Вай лелаш. Тахана вай оха замангахь дешар а дацара лайх. Нехан карахь волу лайна ойла а йийр яцара вай, хьесап а дийр дацара. Делахь вовшах бусурба динехь уьш безар муха хилла хьуна аьлча, Абу Бакр Сиддикъ лай маьрша баха араваьлла-кх и шен дуьне даьхни а эцна. Цу дийнахь Абу Бакр Сиддикъ тӀекхаьчча Билална таӀзар деш. Билалан эла, Маккахь болу элашел уггар къиза эла хилла ву цуьнан эла. Цхьа довхачу дийнахь шед а биттина, йовха елча гӀум тӀе вахьа а виллина Билал, цуьнан накъа тӀе боккха тӀулг а биллина, хьан Дела мила ву бохуш, оцу тӀулга тӀе вахьа а хиъна, Цуьнга хаттар деш, цу эла хилла, оцу сурта тӀе Абу-Бакр Сиддикъ тӀе кхаьчча. Билало дуьхьал жоп луш хилла: «Ахьадун ахьад, цхьаъ верг, цхьаъ верг ву шен Дела», олуш хилла Билало. И хоьттина сурт долуш Абу-Бакр Сиддикъ тӀе а кхаьчча, Абу-Бакр Сиддикъо мохь тоьхна-кх цу элига. Оцу къонахчуннах къинхетам бан мегар дацара ахь аьлла. Цу эло аьлла-кх, ахь бехьа кхунех къинхетам аьлла. Абу-Бакр Сиддикъо аьлла, хьан вохкачийна аьлла. Эло аьлла, вухкуш ву хьуна ша и аьлла. 4 сом дехна эло. И санна таӀзар дина волу лай мах цу дийнахь ах сом ца хилла. Делахь Абу-Бакр Сиддикъо шена и мах лур буй хууш, оцу эло 4 сом дехна цуьнга, деши 4 сом дехна. Абу-Бакр Сиддикъо ша эца аьлла багара далле хьалха, цу эло элира боху, 10 де шена аьлла. Абу-Бакр Сиддикъо 10 сом деши ахчанца хьала а даьккхина, Билал маьрша воккхуш, оцу Билалах цунна элина и ахча дӀа а делла, лай волчуьра и маьрша воккхуш, и ахча дӀа а делла, Билал эцна и шиъ цигара юхавирзича, оцу эло тӀаьхьа мохь тоьхна Абу-Бакр Сиддикъе. Ойла елаш, вайн доккха масал ду шуна и. Вайн доккха масал, тахана вайн доккха масал хьаэца хӀума ду шуна и. Оцу эло мохь тоьхна Абу-Бакр Сиддикъе. Ахь ах сомех и вохка аьллехь, ша и вухкур вара хьуна аьлла. Доккха хӀума ду и. Абу-Бакр Сиддикъ дог датӀо, аьлла ду оцу эло и. Ах сомах ахь хьан вохка аьлла шега мах бийцинехь, ша ах сомах и вухкур вара хьуна аьлла. Абу-Бакр Сиддикъо мах ца бийцина цигахь. ХӀунда аьлча бусурба стаг, бусурба ваша веза ву. Мах ца бийцина цо цигахь. И шега цо мохь тоьхча, ах сомах вухкур ву аьлла шега букъ тӀехьа мохь тоьхча, Абу-Бакр Сиддикъо дӀа а вирзина аьлла-кх: «Хьенех, ладогӀалахь», аьлла. «Ахь кхунех 100 дехнехь, 100 а ша лур дара хьуна», аьлла. Оццул чӀогӀа безаш хилла. Делан элчан асхьабаш вовшех оццул чӀогӀа безаш хилла. Цундела хилла уьш оцу АллахӀ Далла дукха безачарех, и АллахӀ Дела дукха везачарех цундела хилла уьш. Ахь 100 дехнехь, 100 лур дара хьуна ша аьлла Абу-Бакр Сиддикъо, ма къонах хилла и. Ма дукха везаш хилла цунна шен бусурба ваша. Оцу веза хилла волучу Дала вовшийн дезар лойла вайна, вовшах дашар лойла вайна. Оцу веза хилла волучу Дала цхьа кӀеззиг долу дуьне хӀуманаш вайн дег чуьра дӀа а даьхна, ийманехь, исламехь вовшах дезарца, вовшах дашарца Ӏер-дахар лойла-кх вайна. ТӀаьххьара долу дийцар. Цхьана дийнахь Абу Зарриний, Билалиний юкъахь вовшийн лер алар хилла. Шен къамелехь Абу Зарро аьлла-кх Билалех: «Я ибна Савда, хӀей Ӏаьржачун кӀант», аьлла. Ненан агӀо Ӏоттар йина Абу Зарро Билалина. Шайшинна лер алар хуьлуш хилла, оцу шинна вас йолуш хӀума а ца хилла цигахь, делахь багара иккхина-кх Абу Зарри и дешнаш. И дешнаш багара иккхича, Абу Заррига хӀумма а ца олуш, Билал дӀавахана хилла. Маьждиг чохь гӀайгӀане а вахана, Абу Зарро шен аьллиг даг чохь цунах вас хилла, хӀунда аьлча Билал Ӏаьржа хилла, юьхь-сибат Ӏаьржа хилла цунна, цаьрга хьаьжча. Хиъна Ӏаш волуш, Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх: «Я Билал, хьо цхьа сингаттамехь ма го шена», аьлла. Делан салам хилла Делан элчанга хӀумма а дац аьлла, Делан салам хилла Делан элчано чӀагӀо йина цуьнга, хьадийца шега хӀун ду аьлла. Билало дӀадийцина, иштта-иштта аьлла шега Абу Зарро аьлла. Абу Зар сихвелла, Делан салам хилла Делан элчано шена тӀе а кхайкхина, Делан салам хилла Делан элчано ши дош аьлла цуьнга. Кхин хӀумма а ца аьлла Делан салам хилла Делан элчано цуьнга. ЖехӀил замангахь хилла долу гӀиллакхаш хьайца дӀадовлаза ву-кх хьо, аьлла, и дешнаш аьлла Абу Заррига Делан салам хилла Делан элчано. ЖехӀил заманахь хилла долу гӀиллакхаш хьайца дӀадовлаза ву хьо аьлла. И дешнаш шега аьлча, Абу Зар кхетта, Делан салам хилла Делан элчано хӀун боху. Маьждиг чохь Билалина тӀе а вахана, нахана хьалха Абу Зарро шен беснийн латта вахьа а йиллина, Делаца дуй бууш, Билалига аьлла-кх цо, ша Делаца дуй бу хьуна шен юьхь хьашахь аьлла. Хьайн когаш шен юьхь хьашахь аьлла-кх. Билал юхаваьлла. Юха а дуй бууш, велха а воьлхуш, Абу Зарро аьлла, ша Делаца дуй бу хьоьга шен юьхь хьашахь. Дег чу дижина долу, и цхьа хӀума ду шена дег чу дижина аьлла-кх Абу Зарро. И шен дега чуьра и дӀадалийта шен юьхь хьашахь аьлла, дуй биъна шен юьхь хьашийтина хилла Абу Зарро. Оцу веза хилла а волчу Дала, Делан элчан асхьабаш вовшах безарх терра, вовшах дезар лойла вайна, вовшах дашар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوزا للمستغفرين. أستغفر الله. السلام عليكم. الرحمن قدر، الرحمن قدر، الرحمن قدر، الرحمن قدر، الرحمن، الرحمن قدر الأقدار. الرحمن قدر، الرحمن قدر، الرحمن قدر، الرحمن قدر، الرحمن، الرحمن قدر الأقدار. الرحمن قدر الأقدار. الرحمن قدر. عرف الليل بالنهار. الرحمن قدر. والخير والشر فتنة لكل عاقل يختار.